ekkan ei sigon gurinei ekkan statement mui record guri pang, sarbojonik hodokkani hoda bekkuno samne ragebatte. Siyen olode ei bigoto hoyek din dhuri hi hoi social media-t iyen dega jai, hi hoi Myanmar-o idu nahi bile Changma bhasha, Changma hi hoi okkur ba Changma bhashan sidu puribatte sorkare nahi ei hi hoi ekka permission di school-o idu, bises guri primary level-e puribatte bile se jinissan ejeye. Te ejana poredi mottun ekkan agroho jakke, ettoman ekkan hobor ekkana gom dale janilo na, se bujilo na. Te ama Facebook, social media bekkune bebohar guri, bekkune hobor pei. Te siyot ekkana Changma Community and Changma Society of Myanmar se page-o ekkana mui iye guri siyong, search guri siyong, siyot hono hissu hobor age ne nai. Te hoito Myanmar language-e ba Burmese language-e hono hissu thele do mui aro siyen puri no parong, do siyen buji no parim. Hintu siyot Ingrejidi se belai hono ekko line mui no degong siyen. Te se poredi aro Chakma Indigenous Youth Association of Myanmar gurinei ekko Facebook page dekkong aro. Te sibe ekkana rini selung aga hoite gora. Te siyot do Burmese bhasai, Burmese language hono hissu sidikken mane Rakhine State-ot je ba Burma idu je Changma un agon, siyune primary school-ot Changma bhashan puribatte, Changma bhashan sigibatte gurinei Burmese sorkare bebosta gojje ba permission di, sidikke hono ekkan jinis mo se Facebook page-ot nojorot no eje. Te se poredi aro Changma Literature and Culture Association gurinei jibe sitio Rakhine State, Myanmar gurinei lega age se Facebook profile-ot ba Facebook account-ot. Te siyot ekkana toge siyong aga hoite gora. Se belai hono hissu siyen hobor Changma hodadi hiyo jone hoyon ne na, jemon mui iyot hongor. Te sedokke guri hono hissu mui siyot no degong. Hoito Burma bhasadi thele male do mui do siyen hoi no parim, siyen do mui puri no janong, ba no bujong siyen. Te se poredi aro Myanmar Chakma Student Forum gurinei ekko Facebook account dekkong ba profile dekkong. Te siyot ekkana toge siyong se belai. Te siyot do hono hissu sidikke mui no degong. Hi hoi Ingrejidi bile Burmese sorkare Changma unore sidu Burma idu, Myanmar idu, ba Rakhine State idu, Changma bhashan, Changma hodan, Changma bhashan puribatte hi hoi primary level-e hi hoi se permission an diye oye gurinei se hono hissu mor nojorot no eje. Te se pore ama Rangoon idu je ekko Changma mondir age sidu bhante bo loi mui agedi hoda batta hodung. Chandpara, Venerable Chandapara gurinei se bhante bo loi hon. Te mui ta loi ekkana hoda batta hoisilung. Bile bhante edokke ekkan Facebook-ot hobor ekkan ecche, te iyen sombonde tui hoddur hoi paror ba tottun hi jana age siyen jodi ekkana janele. Ba se sombonde sidu Burmese hi hoi hono potro potrikat utte ne na, siyen hoddur hoi paror. Te jai hok, te bhante je hodan hoye siyen thik muiyo ekkena sontustimulok asole mone no gorong. Hi hoi mane te jiyen nahi hodo jiye, siyen noi proman oide ui Burmese sorkare Changma bhasha puribatte gurinei siyen permission diye oye gurinei primary level-e se jinissan bhanteyo hi hoi promanito mol hoda hone te siyen no hoi. Te jai hok, se pore iyot mui ekkan udahoron dena dorkar age. Ami hobor pei 2016 salot Tripura High Court-o idu Changma bhasha loi ekkan jonosartho mamla oye. Jonosartho mamla ona poredi Tripura sorkare siyen 2017 salot 6 tarik November hi hoi tinno Changma onekta bhasha di iye gurinei guri lekhiye ba lega jebok ba lega obok, jemon Changma language grammar, Changma short story ebong Changma teacher guide book, siyen hi hoi, jiyen anustanik bhabe ba formally inauguration guribatte sidu ami education department-ot Tripura sorkaror montri hoite, officer hoite ebong sthaniyo je sidu bidhayok, MLA elak ba sthaniyo aro bibhinno netribrindo elak ebong ama Changma somajor bohut manuj egottor oinei Pechartala hi hoi higher secondary je ground-o age, se iyot bekkan dega jai, ebong siyen social media-t ecche, Bharodo idiyo bibhinno ama Changma-une je Facebook page bebohar goron, sidiyo bohut jone agroho gurinei tuli don, siyen dega jai. Te ekkene hodar olode Myanmar-o idu ettoman ekkan iye or, hi hoi, permission jodi dile mane, sorkare siyen jodi gorle mane, te sidu sikke je bibhag oi, education department-o je age, te sibe hoijone ba teacher hi hoi appointment dilo, appointment letter dilo, sababik sini thebo yo. Te tasara jiyen nahi iye guri di, hi hoi, permission onekta di, te se permission letter-an do hoito siyen Burmese bhasha di oi pare. Te Burmese bhasha di ole yo siyen asole ekka sarbojonik goranai dorkar, ecche ile Facebook jug, bekkune sini Facebook-ot don. Ama Bharodo idu don, Bharat sorkare jodi hono ekkan order pass gorle mane jiyen sarbojonik ba hi hoi national interest important thai, siyen bekkune Facebook-ot hi hoi didon, ami bekkune hobor pei, siyen bekkune ami puri, bekkune ami jani. Te ikke Burma idu yo sedokke oye, te siyen ekkena ejana asole dorkar age. Tobe iyot arekkan hoda jog gorana dorkar. Jummo time-ot ekkan mui Bhante Jyotipal Bhante interview ekkan dekko. Te jiyon nahi onekta dabi gotto si, hi hoi Burma idu sorkare hi hoi Changma bhasan, orthat primary level-e poribatte se permission-an onekta di ba siyen te ekkena alochona gojje Jummo time-ot se interview-anot madhyome guri. Te mui iyen ekkena tare bondona janei mui, bohut agroho gurinei, bohut sroddha gurinei hotte. Iyen ekkena dorkar obo, jodi olode tai jodi hagojani age, ba jiyeni nahi hi hoi, share guri paribo. Te se hagojani te ekkena borong sidu Facebook profile-ot ebong ama idu jiyani bibhinno manye Facebook profile bebohar goron, sidiyo Changma bohut manye mone hoi account, hi hoi, Facebook account ba onnanno social media iye bebohar goron. Jemon jiyen holung, Changma Literature and Culture Association jibe age, te siyot do di pare. Te siyot dile mane ontoto ami idu Bharodot hi hoi bekkune debo. Tarayo sidu Myanmar-ot je Changma un, tarayo bekkune deba. Te se interview dinei mui ekkana huji lagge. Hintu hodan olode jiyen nahi sarbojonik gorana dorkar, se iyen, jiyen nahi sadharonoto hono ekko department-e, se Bharat sorkar ok, Myanmar sorkar ok, jidu sorkar ok, duniyet, tara jodi hono ekkan permission don de oi, siyen likhito bhabe record thai. Te se record-tan jodi ekkana sarbojonik gorle, ekkana mottun huji lagibo aja gorong, aro bekkune ekkana huji ebak. Te ei jinissan, iyen honar pisone iyen noi de bili ta hodani obicches or ba ta hodani hi hoi bicches no ja or, sidikken noi. Hodan olode iyen chorcha gorle mane ami jedok chorcha guri, aro sedok manuchchune hobor pebak, aro manuchchunottun ucche paribo, aro manuchchune hobor pele mane hi hoi aro gom lagibo ei hoda ai. Tobe iyot ekkena gurinei udahoron anana dorkar obo mui mone gorong oi. Jiyen nahi ikke chorcha or ba siyen sorkari porjaye gurinei ei Myanmar sorkare dede, iyeni hintu sohoj noi. Te iyeni onek kothin porishrom gora pore ba kothin porishromor phole ekmatro achieve guri pare. Te ikke siyen jotokkon porjonto hi hoi se sorkaro order-an no ejana porjonto siyen ekkena sondehoan hoito thei jei pare. Te iyen ami idu hobor pari Bharodo idu Mizoramot, jibe nahi ama Changma Autonomous District Council-o age, se bidire amar idu District Education Board age, sibe maddhome gurinei Changma bhasan sidu pora oi. Hintu Changma Autonomous District Council-o bare je Changma-une agon, siune ecche porjonto sidu Changma leja, Changma baj, ba Changma okkor, siyeni puri no pan, ami bekkune siyen hobor pei. Te iyen je hoto kothin panan ebong hoto kothinor maddhome siyen orjon guri para jai. Te ei udahoronor maddhome iyen iyo, mane sohoj sorol bujode oide oi, hi, oide oi. Te senotte iyen agroho thebo hi, je hagojani nahi order je Jummo Time-or maddhome siyen onekta degebatte chesta gora oye, siyen mui mone gorong arekkena hi hoi Facebook profile-ot dile gom obo, jahate manuchchune bekkune puri paron para, sei paron para, Burmese bhasha theleyo hi Burmese bhasha age, siyen arekkena manjor utsahoan baribo ebong manjor hi hoi agrohoan baribo ebong manuchchune gom pebak, mui jemon gom pei, bekkune sikken gom pebak. Iyen honei mui mo hoda iyot thum gollung ai.